Terima kasih Anda kembali bersama kami dalam Sapa Jember. Dan Pak Muslim, tadi perbincangan kita cukup menarik gitu. Nggak kerasa segmen kita habis begitu. Nah, di segmen akhir ini kami ingin mengulik bagaimana kondisi jemaah haji tahun ini, utamanya yang berasal dari Jember dan Lumajang. Seperti apa di sana? Alhamdulillah ya, Lumajang di Jember sama-sama ada di sektor 9 di wilayah Misfala. Misfala itu wilayah yang sangat dekat dengan Haram, dengan Masjidil Haram. Terminalnya di Ajiat ya. Ajiat itu persis berada di belakang tower Zamzam. Kalau jalan sebentar udah nyampe di halaman Masjidil Haram, sehingga ini tempat yang favorit ya, tempat yang favorit ketimbang yang tahun lalu kita di daerah Raudhah, kemudian terminalnya Sip Amirnya agak jauh mau masuk ke masjid, jadi kalau yang lansia agak capek. Kalau ini nggak capek banget, kita jalan udah nyampe ya. Lumajang dan Jember sama-sama ada di sektor 9. Secara kesehatan ya, penyakit utamanya kita itu batuk ya. Batuk pilek itu hampir semuanya kena, sehingga ada istilah yang nggak batuk nggak pilek di Mekah itu hanya unta. Semua sama ya. Iya sama, ada yang gurawan ini kalau yang nggak batuk itu kurang mabrur tuh, ya, gurauan gitu karena emang batuk ya. Jadi kalau tingkat solidaritasnya orang yang batuk itu tinggi. Kalau satu batuk, yang lain tiba-tiba ikut. Menular ya Pak? Iya menular. Itu nggak bisa ditahan. Iya, baik. Sholat di masjid itu, itu ngalir yang lain itu sudah biasa ya. Setiap saya ke Mekah pasti mengalami itu. Mungkin karena perubahan cuaca atau panas yang sangat terik, akhirnya kita kering. Sana itu saya pakai masker kain ya. Saya basahin. Langsung saya taruh sini nih, 5 menit kering itu. Bayangin dari saking panasnya ya. Iya. Apakah ada jemaah yang wafat di sana? Ada. Jember Lumajang? Yang di sini, yang Jember ini yang wafat putranya Gus Hamid ya, Gus Jadid. Itu beliau meninggal di Madinah, Allah maghfir lahu. Beliau dimakamkan di Baqi dengan dekat sekali dengan Rasulullah. Masya Allah. Ya, walaupun satu sisi ya beliau bersedih, tapi satu sisi menurut orang tuanya Gus Hamid itu ini adalah berkah karena beliau memang suka bersolawat, sehingga akhir hayatnya berdampingan dekat dengan kuburan Rasulullah SAW. Lumajang yang meninggal Kiai Bakis, Samahan Bakis, beliau memang sudah sepuh ya, meninggal di Makkah. Itu sudah di posisi ke 70 berapa kali haji tuh. Udah tiap tahun haji beliau. Kemudian Husnul Khotimah meninggal di tahun ini Makkah tahun ini. Jadi kondisi yang lain alhamdulillah sehat. Di Lumajang selain Kiai Samhan meninggal seminggu yang lalu, Ibu Nur Fadilah ini dari Kelaka. Jadi suaminya pulang, beliau tidak bisa pulang di Madinah karena sakit. Nah, sakit masuk ICU, dan seminggu yang lalu hari Jumat kalau tidak keliru itu beliau meninggal dunia. Jadi Lumajang ada 2 yang meninggal. Alhamdulillah sangat kecil dibandingkan tahun lalu. Jadi mungkin yang meninggal, nah ini karena baiknya pelayanan ya, turun lebih dari 50% secara keseluruhan. Luar biasa signifikan ya Pak? Luar biasa. Jadi kesehatan tahun ini luar biasa. Ini tentu juga keterlibatan dari sahabat-sahabat kita, petugas dari Dinas Kesehatan yang melakukan pelayanan secara all out kepada jemaah haji. Tidak ada keluhan berarti dari jemaah haji Indonesia, khususnya dari Jember dan Lumajang, Pak Muslim? Kalau secara keseluruhan, saya tanya setiap waktu pulang ya, nggak ada keluhan yang berarti. Jadi mereka hanya ada keluhan waktu di Mina, dan itu sesuatu yang wajar. Karena dari dulu namanya di Mina itu pasti tidur berdesak-desakan ya. Saya tahun 2013, tahun 2023, tahun 2024 ini ya posisinya sama. Sekarang sudah enak, ada ada kasur, ada selimut. Ya walaupun tetap harus berdesakan ya. Berdesakan, dempet-dempetan karena memang lokasinya yang
terbatas. Sementara jamaah haji bertambah. Betul sekali. Nah, Gitu. berbicara soal kuota haji, di tahun 2025 sudah ditetapkan ada 221.000 jemaah. Nah, ini apakah nantinya pemerintah bisa mempersiapkan lebih baik atau ada tambahan lagi, Muslim? Setiap tahun pasti akan ada inovasi-inovasi yang dilakukan oleh pemerintah, utamanya di masa kepemimpinan Gus Yakut ya. Ini luar biasa, tiap tahun ada lompatan-lompatan yang tidak kita pikirkan. Oh, ini ternyata ada skema murur, ya, fast track dan lain sebagainya. Itu memudahkan jamaah kita. Itu akan terus dilakukan dan Gus Yakut ini luar biasa dalam hal ini dan turun langsung beliau di lapangan. Bahkan urusan air mati PET itu ya dipanggil di situ sama Pak Menteri. Pak Menteri tidak mau meninggalkan tempat itu sebelum air itu mengalir, bayangin. Itu luar biasa ya. Tinggal turun sendiri, akibatnya juga para petugas semua ya harus siaga karena Pak Menteri memberikan contoh yang baik. Dia sendiri turun sampai ada air mati, dia akan tetap berdiri di situ sebelum petugas itu menyelesaikan. Ini Controllingnya begitu ketat ya Pak begitu ya? ketat ya. Baik, Pak Muslim, kita beralih soal bagaimana biaya haji yang naik begitu. Untuk 2025 apa ada kemungkinan naik lagi? Kita persoalan biaya itu kan tidak bisa mandiri ditentukan sendiri ya. Iya. Karena berkaitan dengan Arab Saudi, berkaitan dengan dolar, Inflasi juga begitu ya. Jadi tidak mandiri. Artinya kalau kita udah tahun depan turun, nggak bisa. Tahun depan naik, ya juga nggak bisa. Jadi tetap ini fluktuatif. Dan itu besar kecilnya itu tetap dibahas dengan DPR RI. Ya. Baik, dan tentunya jemaah bisa diharapkan untuk mempersiapkan lebih jauh lagi. Dan, jadi yang sudah masuk daftar tunggu di tahun 2025 ya mestinya sudah menyiapkan mulai sekarang ya. Dan saran saya juga jangan terlalu berlebihan pada saat pemberangkatan dan pulang. Betul. Nah, terutama saudara-saudara saya Taretan Tibi, saya orang Madura, minta tolong. Itu pulang itu bisa jadi sama dengan biaya berangkat haji ya. Iya. Menjadi tradisi di Indonesia ya Pak. Jadi datang dikawal. Saya nggak ngomong orang lain, saya sendiri itu dikawal sampai berkilo-kilo mobilnya kan. Karena kemarin saya pulang langsung ke Sumeneb ya. Sepeda motor sekian kilo, mobil sekian kilo gitu kan. Dan itu menjadi kebanggaan. Tapi sumpek juga itu sehari itu bisa 1.000 orang tamunya ya. Iya, hari kedua, terus kan. Itu. Lelahnya tidak berakhir ketika sampai di rumah ya. Lebih lelah ada di rumah. Baik Pak Muslim, ini menarik. Pesan untuk para jemaah haji yang sudah pulang ke tanah air seperti apa? Alhamdulillah untuk Aba, Umi, Haji dan Hajah, khususnya yang ada di Jember dan Lumajang, jaga kemabruran haji. Harus mabrur sepanjang hayat. Jadi haji yang mabrur itu tingkat toleransinya tinggi, dan sosialnya tinggi, kepekaan sosialnya tinggi. Tidak membuat orang lain menderita gara-gara perkataan kita, perbuatan kita dan lain sebagainya. Untuk itu kemabruran haji ini harus kita jaga sepanjang hayat. Kita harus menjadi suri teladan yang baik, menjadi uswah yang baik. Jangan sampai ada masyarakat yang bilang, loh ini pulang haji kok jadi begini. Itu hajinya error. Itu berarti gagal melaksanakan haji. Dia niatnya nggak benar, sehingga tidak mabrur. Jadi jaga kemabruran agar kita menjadi suri teladan yang baik. Kita harus memberikan motivasi orang-orang yang belum haji untuk bisa melaksanakan haji, karena ini adalah rukun Islam yang kelima. Untuk menyempurnakan rukun Islam kita, harapan saya ya termasuk kru Kompas TV ini untuk segera daftar. Kecuali kameramen kita Pak, Mas Ono. Iya, tidak berangkat boleh. beda. Baik, Pak Muslim, terima kasih banyak atas informasi yang diberikan, dan kita harap mudah-mudahan pelaksanaan haji tahun mendatang bisa lebih baik dan lancar begitu ya. Amin, ya Rabbal Dan Alamin. saudara, itu tadi perbincangan kami bersama dengan Bapak Muhammad Muslim. Mudah-mudahan membawa manfaat untuk kita semua. Akhirnya saya Pial Mediana pamit undur diri dan sampai jumpa. Pak Muslim.